Jadi mohon bapa dengarkan baik-baik ya, kerana bapa Presiden Allah bilang adalah pemuda Bani Tamim dan Indonesia adalah negara yang Allah berkati. Unilaterally recognize a Palestinian state, the rewards would be too great for Hamas terrorists. Today, we must never be silent while Palestinians are denied that same justice and legitimacy in this very hall. Sebelum berangkat ke sidang umum PBB yang diadakan di Amerika Serikat, Presiden Prabowo mendapatkan pesan wahyu. Bukan dari Nabi apalagi Jibril, akan tetapi dari wanita asal Malaysia yang tidak menyebutkan namanya. Dalam video itu, seakan-akan wanita tersebut menyampaikan wahyu dari Tuhan untuk Presiden Prabowo. Yang menggambarkan Prabowo adalah Bani Tamim yang terkenal akan keberanian, kedermawanan, dan kecerdikannya. Serta Indonesia dibilang sebagai negara terpilih untuk memimpin umat Islam di akhir zaman. Assalamualaikum Bapak Presiden Indonesia, Bapak Prabowo Subianto. Saya dari Malaysia. Saya ada satu pesanan untuk Bapak Presiden. Pesanan ini adalah dari Allah Subhanahu Wa Taala khusus buat Bapak. Jadi mohon Bapak dengarkan baik-baik ya. Kerana Bapak Presiden Allah bilang adalah pemuda Bani Tamim dan Indonesia adalah negara yang Allah berkati dan Allah akan membawa kebangkitan Islam dari negara Indonesia. Mohon Bapak dengarkan dan mohon orang-orang Indonesia bantu saya share video ini sehingga sampai kepada Bapak Presiden ya. Dengarkan risalah Allah melalui Ilham Kalbu Sanubari Ruqayyah binti Muhammad bertarikh 30 Agustus 2025. Risalah Allah, bersabarlah, sungguh negeri kalian merah putih adalah Bani Tamimku. Tegakkanlah kesaksianku, jadikanlah aku Allah saksi. Kepada yang terhormat Bapak Presiden Republik Indonesia, Bapak Prabowo Subianto. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai Ruqayyah, tulislah pesanku untuk pemimpin negeri kalian. Presiden Prabowo Subianto. Aku Allah bersaksi di batas zaman ini. Sesungguhnya aku Allah inginkan pemimpin negeri kalian berpesan untuk kesabaran dan berpesan dengan kasih sayang kepada dunia. Pemimpin-pemimpin dunia. Pesanku Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah telah tersebar 24 purnama. Ini masa akhir pesanku disebar. Kalian telah berada di batas zaman, hendaknya kalian saling berpesan dengan bersabar, menjalankan seruanku. Apapun yang kalian hadapi, saling berpesanlah dengan kasih sayang. Selamatkan diri kalian. Kalian telah berada di batas zaman. Berimanlah kepadaku Allah, berimanlah kepada hari akhir, lakukan kebajikan, bantu saudara kalian di Palestina, sedekahlah langsung, mereka lapar dan kalian berada pada masa batas zaman. Golongan kanan kalian berada pada seruanku dengan kalian saling berpesan pula. Sesungguhnya pemimpin negeri kalian adalah pemuda Bani Tamimku di rumah cahayaku. Aku Allah berpesan untuk kalian semua menyampaikan seruanku. Kalian telah berada di batas zaman. Berjaga-jagalah dengan iman kepadaku. Sungguh aku Allah bersaksi memperingatkan kalian ini batas zaman. Aku Allah memiliki saksi-saksi. Saksi-saksiku menyampaikan pesanku dari saksiku. Kalian telah berada di batas zaman. Ikatlah diri kalian dengan beriman kepadaku Allah dan berimanlah kepada hari akhir. Lakukan kebajikan. Aku Allah berikan kalian pahala. Golongan kanan, golongan yang aku Allah muliakan di yaumul mahsyar kelak. Bersabarlah. Sungguh negeri kalian merah putih adalah Bani Tamimku. Tegakkanlah kesaksianku, jadikanlah aku Allah saksi. Sungguh masa kalian dalam peringatan dan masa penentuan. Sungguh negeri kalian, negeri yang aku Allah berkahi. Negeri kalian sungguh mendapatkan kemuliaan tegaknya kejayaan Islamku. Saling berpesanlah dengan sabar dan saling berpesanlah dengan kasih sayang. Dan siapapun di antara kalian beriman kepadaku, Allah bersaksi, beriman kepada hari akhir, berkata baik atau diam lebih baik. Sungguh kebaikan itu ada pada hamba yang bertakwa. Ketika pesanku datang, itulah batas zaman kalian.
Kalian semua hamba-hambaku dalam kesejahteraan di negeri yang aku Allah berkahi. Aku Allah menebarkan cahaya keadilanku, pesanku datang pada seorang ibu. Aku Allah berikan dia cahaya Ahmadku hingga terhubung denganku. Negeri kalian negeri yang aku Allah berkahi dan aku Allah berikan air tuba. Sungguh air tuba air yang aku Allah berkahi. Kelak kalian tidak akan dalam kehausan di saat panasnya matahari di atas ubun-ubun kalian. Hari persidangan itu pasti. Berimanlah kepadaku Allah, berimanlah kepada hari akhir. Sampaikan kepada pemimpin negeri kalian, panggillah hamba-hambaku di dunia kepada pemimpin negeri-negeri dunia. Aku Allah bersaksi, kalian telah berada di batas zaman. Bukalah surah Az-Zumar ayat 69. Wahai saksiku, bukalah surah Ghafir ayat 15. Surah Az-Zumar Bismillahirrahmanirrahim artinya ayat 69. Dan bumi yakni padang mahsyar menjadi terang benderang dengan cahaya keadilan Tuhannya dan buku-buku perhitungan perbuatan mereka diberikan kepada masing-masing. Nabi-nabi dan saksi-saksi pun dihadirkan lalu diberikan keputusan di antara mereka secara adil sedang mereka tidak dirugikan. Surah Ghafir Bismillahirrahmanirrahim artinya ayat 15. Dialah yang maha tinggi darjatnya yang memiliki arash yang menurunkan wahyu dengan perintahnya kepada siapa yang dia kehendaki di antara hamba-hambanya agar memperingatkan manusia tentang hari pertemuan hari kiamat. Sadaqallahul Azim. Sesungguhnya, wahai saksiku, sampaikan pesanku. Janganlah engkau takut, aku Allah penjaga. Aku Allah pelindungmu dan saksi-saksiku. Sesungguhnya kalian peroleh penjagaan tertinggi. Aku Allah tidak akan membiarkan kalian dan menzalimi kalian dengan pesan-pesanku. Akulah Allah menggenggam jiwa-jiwa. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Amin ya Allah ya Rabb ya Sami' ya Basir. Alhamdulillah. Today, we must never be silent while Palestinians are denied that same justice and legitimacy in this very hall. Excellencies, Thucydides warned, the strong do what they can, the weak suffer what they must. We must reject this doctrine. The United Nations exist to reject this doctrine. We must stand for all, the strong and the weak. Might cannot be right. Right must be right. Indonesia today is one of the largest contributors to United Peacekeeping Forces. We believe in the United Nations. We will continue to serve where peace needs guardians, not with just words, but with boots on the ground. If and when the United Nations Security Council and this great assembly decide Indonesia is prepared to deploy 20,000 or even more of our sons and daughters to help secure peace in Gaza or elsewhere, in Ukraine, in Sudan, in Libya, everywhere when the peace needs to be enforced, peace needs to be guarded, we are ready. We will take our share of the burden, not only with our sons and daughters, we are also willing to contribute financially to support the great mission to achieve peace by the United Nations. Madam President, Excellencies, we live in a time when hatred and violence can seem to be the loudest voices. But beneath this loud noise lies a quieter truth that every person longs to be safe, to be respected, to be loved,
and to leave a better world to their children. Our children are watching. They are learning leadership, not from textbook, but from our choices. Today, still, a catastrophic situation in Gaza is unfolding before our eyes. At this very moment, the innocent are crying for help, are crying to be saved. Who will save them? Who will save the innocent? Who will save the old and women? Millions are facing danger at this very moment. As we sit here, they are facing trauma. They are facing irreparable damage to their bodies. They are dying of starvation. Can we remain silent? Will there be no answer to their screams? Will we teach them that the human family can rise to the challenge? Madam President, we must act now. Many speakers have said that. We must stand for a multilateral order where peace, prosperity, and progress are not the privilege of a few, but the right of all. With a strong United Nations, we can build a world where the weak do not suffer what they must, but live the justice that they deserve. Let us continue humanity's great journey of ideals, the selfless aspirations that created the United Nations. Let us use science to uplift, not use science to destroy. Let rising nations help others to lift themselves. I am convinced that the leaders of the great world civilizations of the West, of the East, of the North, of the South, leaders of America, Europe, of India, China, the Islamic world, the whole world, I am convinced they will rise to their role demanded by history. We are all hopeful that the leaders of the world will show great statesmanship, great wisdom, restraint, humility, overcome hate, overcome suspicion. Madam President, distinguished delegates, we are greatly heartened by the events of the last few days, where significant leading countries of the world have chosen to side with history, to choose the right side of history, the path of the moral high ground, the path of rectitude, the path of justice, the path of humanity, to shun hatred, to overcome suspicion, and to avoid the use of violence. The use of violence will beget violence. No one country can bully the whole community of the human family.